Cinco hacia arriba, hay que hacerlo juntos. Cinco a un lado, el clima es otro asunto. Cinco abajo, la fiesta es en tu casa. Cinco al frente, es un remincara. ¡Hey, hey, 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 hey! Unidos, 1, 2, 3, 4, high five. 1, 2, 3, 4, high five. 1, 2, 3, 4, high five. Ah, cinco en el aire, hay que hacerlo juntos. High five. Vengan animales de la tierra y mar, de la jungla, en los ríos o en un árbol están. Hoy hay una fiesta con los animales, será divertido, siempre bailando. Siempre baila, siempre baila, siempre baila, sí. Como un animal, hazle, siente como algo en tu ropa está. Alas hay en tus pies y tus manos también. Brincando y saltando, esta fiesta ha comenzado. Haz como un animal, un animal, un animal, un animal. Verás suricatas, brincan con ganas, ranas, canguros que juegan y saltan. Un elefante se mueve así, un hipopótamo baila feliz. Siempre baila, siempre baila, siempre baila, sí. Como un animal, hazle, siente como algo en tu ropa está. Alas hay en tus pies y tus manos también. Brincando y saltando, esta fiesta ha comenzado. Haz como un animal, un animal, un animal, un animal. Simios balanceándose, leones, tigres rugen bien. Un pez va tras un delfín. Como un animal, haz siempre así. Como un animal, hazle, siente como algo en tu ropa está. Alas hay en tus pies y tus manos también. Brincando y saltando, esta fiesta ha comenzado. Haz como un animal, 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 un animal. Hola, soy Stevie. Hola, soy Tanika. Hola, soy Mary. Hola, soy Diane. Hola, soy Ainsley. Y nosotros somos High Five. Hola amigos, bienvenidos a la Casa High Five. ¿Han pensado lo maravilloso que es nuestro mundo? Sí, y está lleno de increíbles maravillas. Las montañas. Cascadas hermosas. Y grandes ríos, como el Amazonas en la selva. ¡Es increíble! Hermosos animales, como coloridas aves. Y serpientes que se deslizan. El mundo está lleno de sorpresas. Sí, hay demasiados lugares increíbles por descubrir. Me gustaría descubrir un cañón gigante donde se escuche el eco de la voz. Eco. Hay que ir a explorar. Explorar. Gracias, Stevie. Hay que ir a explorar Las maravillas del mundo. Mira, Chats, recibí esta postal de mi tía. Estaba en el río Amazonas. Parece un lugar sorprendente. ¡Wow! Oh, y mira ese lirio gigante en el río. Se llama Victoria Amazónica. ¿Victoria Amaqueica? Victoria Amazónica. Ah, un nombre gigante para un lirio gigante. La hoja es tan grande que podrías sentarte en ella. ¡Ay, no puede ser! ¿No sería maravilloso? ¡Ay, este lirio gigantesco es un gran bote! Me pregunto, ¿qué veremos al navegar en el río Amazonas? Victoria Amazónica es un bello lugar. Cuando flotas en el río, lo puedes admirar. El Amazonas te impone de gran inmensidad, maravillas naturales y el paisaje es genial. ¡Wow! ¡Mira los colores de esa ave, Tanika! ¡Y ve qué tan grande es! Una guacamaya, Chats. Es un loro más grande. ¡Enorme y precioso!
¡Ay! Y mira ese árbol. Es enorme. Ay, claro que sí, Chatsi. Es un árbol kapok. El Amazonas es maravilloso, Chats. Me pregunto, ¿qué veremos ahora? Victoria Amazónica es un bello lugar. Cuando flotas en el río, lo puedes admirar. El Amazonas te impone de gran inmensidad, maravillas naturales y el paisaje es genial. ¡Ay! Todo es más grande y mejor en el Amazonas, Tanika. ¡Wow! Incluso ese leño de allá es enorme. ¡Ay! No es un leño, Chats. Es una serpiente gigante llamada anaconda. ¡Anaconda! ¡Anaconda! Me alegra que estemos a salvo en este bote de lirio, Chats. Pero es momento de salir de aquí. ¡También yo! El Amazonas es increíble, ¿no es así, Chats? El lirio gigante, el ave grande, ese enorme árbol. ¡Oh! Sin mencionar esa tremenda anaconda. ¿Chats? ¿Qué es lo que opinas del río Amazonas? Solo puedo decir, ¡wow! Ribbit, soy una rana en un lirio. Y solo quiero esa mosca. Oh, ahora tengo hipo. Oh, y estoy espantando a la mosca. Necesito esa deliciosa mosca. ¿Qué hace una rana con hipo aquí? Si un insecto escucha que haces hic, no debes la lengua sacar. ¿Qué hace una rana así? Oh, Ribbit, necesito deshacerme del hipo. Creo que lo voy a intentar saltando. O tal vez rodando. ¡Sí! El hipo se fue. Ahora, ¿dónde está la mosca? Ribbit. ¡Oh, buen día! Bienvenidos al Parque de las Maravillas Naturales de Stevie. Fui de vacaciones a un increíble parque natural, donde vi un arco iris, vi montañas enormes y bellísimas y una fantástica cascada. Era como una enorme área natural de juegos, así que construí uno para que mis amigos disfruten. ¿Ven? Tenemos una resbaladilla de arco iris con este fantástico arco de arco iris para deslizarnos. Oh, y hay un área para escalar la montaña. Sí, con montañas de forma curva. Tenemos pequeñas, algunas medianas y una más grande. Ah, ¿y quieren ir a ver nuestra cascada? ¡Tarán! ¿Vean esos chorros de agua que caen con fuerza? Es una bellísima cascada. Eso es todo. El Parque de las Maravillas Naturales de Stevie. Tengo ganas de usar todo. En el Parque de las Maravillas hay naturaleza y más. Al jugar, juegas más. Por una resbaladilla irás. ¡Wow! ¡Qué genial! Al jugar, juegas más. Por una montaña subes, luego bajarás. ¡Hey! La cascada has visto ya. ¿Qué hay detrás? Adivinarás. En el Parque de las Maravillas hay naturaleza y más. Al jugar, juegas más. ¡Wow! ¡Eso fue muy divertido! Oigan, chicos, el Parque de las Maravillas Naturales de Stevie está abierto al público. ¡Wow! ¡Wow! La cascada de arcoíris es Sí, increíble. pues exploren y diviértanse. En el Parque de las Maravillas hay naturaleza y más. Al jugar, juegas más. Por una resbaladilla irás. ¡Wow! ¡Qué genial! Al jugar, juegas más. Por una montaña subes, luego bajarás. ¡Hey! La cascada has visto ya. ¿Qué hay detrás? Adivinarás. En el Parque de las Maravillas hay naturaleza y más. Al jugar, juegas más. ¡Woohoo!
Este lugar es increíble. ¡Es natural! ¡Qué rico! Eso es. Delicioso. Un poco de esto. ¿Vertiré esto? Yo Dime quiero. cuándo parar. Ahora hay que mezclar. En sus y- marcas, ¿listos? ¡Acción! ¡Wow! Eso quedó muy hermoso. ¿Les gustó? Rico. ¡Wow! Atravesar este cañón es increíble. Miren qué altos son los muros de roca. ¿Dónde estaré? Ah, el mapa dice que esto se llama el Cañón del Eco. Tal vez aquí escuche el eco. ¡Hola! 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 ¡Wow! ¿Escucharon eso? Cuando hablo en voz alta, mi voz rebota en los muros del cañón, creando así un eco. Creo que por eso lo llaman el Cañón del Eco. Yo tengo un amigo, sí, mi eco aquí está. Hay alguien con quien platico, sí, mi eco aquí está. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hey, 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 hey. Yo tengo un amigo porque mi eco aquí está. Hablando de amigos, ¿dónde estarán Stevie y Tanika? Estaban justo atrás de mí. Los llamaré a ver si me pueden escuchar. ¡Hola! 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 ¡Buen día! ¿Ese fue mi eco? Yo no dije buen día, ¿o sí? No importa, lo intentaré de nuevo. ¡Hola! ¡Hola! ¿Cómo te va, Ainsley? ¿Qué hay de comer? Estoy seguro que no dije que hay de comer. Hay algo muy extraño respecto al eco. Creo que ya sé qué es lo que pasa. Este eco quiere ser bromista, pero también yo lo seré. Intentaré algo. ¿Cómo están, Stevie y Tanika? Bien, gracias, ¡Ah! Ainsley. ¡Los descubrí! Querían engañarme. Sí, pero nos descubriste. Bueno, ahora que están aquí, tengo un amigo al que les quiero presentar. Ah, muy bien. No, a Eco. Él es mi amigo. ¡Claro! Tenemos a un amigo, si nuestro eco aquí está. Alguien con quien hablamos, si nuestro eco aquí está. ¿Qué tal? Hey, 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 hey. Tenemos a un amigo, pues nuestro eco aquí está. El Cañón del Eco es un gran lugar para los amigos. Incluso hicimos un nuevo eco amigo. ¡Eco! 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 ¡Chop, chop! Oh, hola, miren lo que encontré. 3 rocas para mi colección de rocas. Pueden encontrar cosas grandiosas en la playa. ¡Ah! Y tengo diferentes rocas. Unas grandes y otras pequeñas. Ahora iré a buscar algunas ostras. ¡Chup, chup! ¡Ama las rocas! Tú vas a encontrar tesoros si en la playa has de jugar. Muchas maravillas que ahí las podrás tocar. Todos son regalos de la arena y del mar. Y si hay sol no habrá otro lugar donde yo quiera estar. ¡Chup, chup! ¿Ah? Oh, oigan, yo no dejé las rocas así. ¿Cómo llegaron las rocas pequeñas hasta abajo? Y esta roca grande se balancea encima. Pues me gusta. Es como una pequeña mesa de roca. Ah, ya sé. Pondré mis ostras encima. 1, 2, 3. ¡Se ve fantástica! ¡Yup, yup! ¿Eso era una gaviota? ¡Chup, chup! ¡Rocas! No veo ninguna gaviota por aquí. ¡Oigan! Ahora hay rocas encima de mi mesa de roca. ¿Y qué hacen mis ostras en la arena? Rocas chicas bajo la roca grande.
Rocas chicas sobre la roca grande. Oigan, creo que puedo hacer algo aquí. ¿Puedo poner esta roca encima? No, esto se tambalea mucho. La roca grande podría caer. Ah, ya veo. Tengo 1, 2, 3 pequeñas rocas debajo. Así que necesito otras 3 para equilibrarla bien. Tú vas a encontrar tesoros si en la playa has de jugar. Muchas maravillas que ahí las podrás tocar. Todos son regalos de la arena y del mar. Y si hay sol no habrá otro lugar donde yo quiera estar. ¡Tarán! Mi torre de rocas con rocas equilibradas. ¡Me encanta! ¡Yup, yup, torre! ¡Hola! Estoy caminando en las rocas de la playa. Aunque debo tener cuidado. Algunas de estas rocas se mueven mucho. Todo se mueve aquí. Bajo mis pies. Todo se mueve aquí. ¡Oh! Rocas pisé. Siempre equilibrio. Hay que tener roca, llegarás. ¡Wow! Esas rocas se mueven demasiado. Debo intentar algo diferente esta vez. ¡Oh! Está mejor. No se mueven nada. Fuerte y firme. Bajo mis pies. Fuertes y firmes. Rocas pisé. Siempre equilibrio. Hay que tener, pues de roca en roca irás. Fue un camino sencillo, sin mucho movimiento. Es tiempo de que nademos. Hasta pronto. ¡Mira! ¡High five! Hola, animales de la granja. Oink, oink, ba. Mu. Bididi-bip-bop, mu. Ah, hola, Tinka. Sí, es el sonido que hacen las vacas. Mu. Ah, bididi-bip-bop, vaca, mu. ¡Guau! A Tinka en verdad le gusta esa vaca. ¿A quién no le gustan las vacas? ¡Oh! ¡Ups! ¿Vieron a esa vaca saltar de la cabeza de Tinka, Horace? ¿A dónde se fue? Saltó muy lejos. Tal vez la vaca llegó a la luna. ¿Vaca? ¿Vaca? Oh, tranquila, Tinka. Aquí hay otros grandes animales también, como ovejas que hacen ba. Ah, bididi-bip-bop, oveja. Y los cerdos son grandiosos también. Los cerdos son grandiosos. Me pregunto si los cerdos pueden volar. ¡Oink, oink! Bididi-bip-bop, oink. Sí, los cerdos hacen oink, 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 oink. Hay muchos animales grandiosos y todos viven en la granja. Muchos animales en la granja hay, puedes encontrarlos ya. Las vacas hacen, claro que sí. Las ovejas en cualquier lugar. Los cerdos hacen, Oink, oink. si alrededor están, pues cada animal hace un sonido singular. Vaca, mu. Pobre Tinka. Creo que extraña a su pequeña amiga vaca. ¿Pero dónde podremos encontrar otra? Yo sé dónde encontrar una vaca. Vamos, Tinka. Iremos a visitar una granja. Operación Busca una Vaca. ¡Inicia! Bididi-bip-bop, granja. Esta es una granja. ¡Ah! ¡Huelan el
Tinko. No había ido a una granja desde que era un pequeño gusano. Yo crecí en una granja, ¿sabes? Gusano de granja, así es. De acuerdo, todos. Pongan atención a los animales, en especial a las vacas. Muchos animales en la granja. Ahí puedes encontrarlos ya. Las vacas hacen moo. ¡Claro que sí! Las ovejas hacen En ba. cualquier lugar. Los cerdos hacen oink, oink. Si alrededor están, pues cada animal hace un sonido singular. ¡Vaca, vaca! ¡Hola, vaca! ¡Moo! Te dijo hola también. Tinka ama a vaca. Fue una gran aventura en la granja. Es una pena que no podamos llevar a la vaca a casa, Tinka. Oh, Chats, vaca. ¡Mu! ¿Ves? Hay muchas vacas que hacen mu aquí. ¡Que suene la música para el baile animal! ¡Sí!